batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó buli. Yar baade yián tó uggwá CNI media hoiyóre Borma zubanor media. Tarík ó de asé, aijja tarík de házar 16 tarík January 2025. Te ei CNI media ibáttu de asé hoódde hondilla, military hókumot Min Aung Hlaing e de asé, e 2025 or maze decór maze zendilla torikale gorá fore, endilla torikale ore de asé bút goríbo en hoó. Hámaká, zeén gorí fare eén gorí bút hámaká goríbo, e bosór 2025 or maze soledde, e bosór ibát. Lekin hoótte goríbo, híyan de asé din tarík no hoó. Lekin hoiyé de ki, 2025 or maze hámaká bút goríbo, hoótte goríbo tarík no hoó, aró hoódde hondilla decór maze decítta ókkole zendilla saá, mani democracy, federal democracy hoóde democracy aníbolla buliyóre decítta ókkole saá de endilla bút goríyóre 2025 or maze búte ze fa hítare 2026 or maze de asé ana gosái di felaibo, power gosái di felaibo, military hókumote engori hoódde. Hotá buijjó niya? Te aró lamba gorí hoiyé, añí lamba no zair. Hás gorí Min Aung Hlaing or hotá yiánottú buzá zadde, muúntu bút gorí de híbar maze de asé, ana ze fa tare, power ítare gosái di felaibo kella. Min Aung Hlaing or uore de asé, dhoilla bodhoilla pressure ókkol duniyar torfóttu forer, ar ICC, ICJ court or maze de asé, ítarar mamala ye soler, genocide case soler, de asé, Kula Tamakar torfóttu pressure ókkol der, ar decór bútore hás gorí de asé, hátiyar ókkol dóijje, tar kélaf dekór onora. Zedún district asé, dhoóñr dhoóñr district inor maze de asé, bekkún hátiyar dóri de asé, zaza boiza de kobza gorí tara zagar maze military zaito no fare. Tóile deké de ítattu hókumot, yani, ziyóni hátiyar dóri ere de asé, tattú hári loibolla buli sar, mani hári loile ekkán de asé, tar ekkán mani beijjoti óibo. Te bút gorí ere de asé, búte ze fa tare di felaile tar ekkán izzot táibo, íte endilla buzar falla mor kiyale. Te ei muúmikká de asé, íte bút zendilla torikale fare bút gorí ere, búte ze fa ítare de asé, gosái di felaibo, ana en hoór. Te yián maze beci lamba mani uçé báiyain, onora buzí faro. Dhoilla bodhoilla side ot maze Min Aung Hlaing ore pressure ai foijjé goi. Te íte de asé, beijjoti óibar agottú búte ze fa tare gosái diyóre de asé, íte lami zaibo buli sar falla mottú en lager. Yar agottú ekká hotá ba hoór de, íte lami geliyó, búte ze fa tare diliyó, hítar antare banai di zaibo duwa. Ela military in furana adot. Ne Win íte loi, aijja foijjonto zedún de asé, ere tambata ókkol guzoijje, bekkún héndilla aiccé duwa, Ne Win bade aró zon, Ne Win íte bade aró zon, ódde military hókumot, ódde military hókumot. Te ebaró ítar uore de asé duniyar torfóttu dhoilla bodhoilla pressure ókkol forer, decór bútore public e tate no saá. Buijjó né? Ei hísabe de asé íte, te de asé tare mani kúb gorattí aró, ar dhauttu de asé power in thok goríbolla iya gorer. Tóile power in thok gorí dóille de asé tar ekkán beijjoti ór. Buijjó né? Dhoilla bodhoilla íte ek case de asé, in de asé tar maze gurer. Te íte deké de bút gorí ere ze hono torikale bút gorí de asé, búte ze fa tare gosái don. Tóile tar ekká izzot basibo, tar uore pressure foredde homibo, en kiyal gorer falla. Háleke búte faileyó, onnike faileyó, ítare, ítar antare manúicore di, íte lami zaibo falla, héndilla mikká lager mottí. Te muúntu time or uore mani hoi faijjum, hóbor zoriya uçí aibo, 2025 maze bút goríbo buli hóbor sai ene keén gore. Te ki gore yián de asé gorí aile, hóbor zoriya uçí aile onora buzái diyum. Añí dekí de, íte de asé, aste gorí bút gorai ere de asé, bút ar zonore di, tuli di, ítare di, bút ítare di, íte aste gorí lami zaibo buli en sar falla, endilla era de mijje falla en lager. Allahu alam, muúmikká hóbor uçí aile onora buzái diyum. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.